Pamiarsa, kawéntenan luu rauh mangkin dados pikobet ring Bali, risampun TPA Suwung nénten malih nrima luu organik. Nampénin pikobet inucap sané sida kamargiang ring sajeroning ngirangin luu organik, inggih punika antuk ngaryanin lubang biopori. Luu organik saking rumah tangga mangdané kaolah antuk mandiri, silih tunggilnyané nganggén lubang biopori dados genah nampung luu organik, antuk selanturnyané sida dados pupuk kompos. Lubang biopori pinaka silih tunggil pamargin sané becik antuk nampénin kawéntenan luu organik miwah naas kawéntenan luu ka tempat pembuangan akhir utawi TPA. Lubang biopori sida kakaryanin ring tanah, ring kawéntenan bolong inucap sida kakosekin antuk luu organik, sakadi sisan ajengan, don, buah, miwah sané lianan. Mikroorganisme ring tengah tanah raris pacang ngurai luu organik, tur sida ngasilang kompos anggén taneman. Nglintangin lubang biopori, krama sida naas kawéntenan luu ring TPA, sapisanan sida ngasilang kompos anggén taneman, nincapang kasuburan tanah, naas resiko banjir miwah embengan toya. Produksi sampah saya banyak banget di rumah. Nah, biopori ukuran berapa yang bisa menampung sampah di rumah? Yang pertama adalah biopori ukuran 10 sentimeter, menggunakan pipa paralon 4 dim, kedalamannya 1 meter. Nah, ini cukup kita punya 10 biopori di rumah. Kemudian, kalau produksi sampahnya lebih banyak lagi, bisa dikombinasi dengan biopori jumbo. Pakai kaleng cat bekas 5 kilogram. Diameternya itu 17,5 sentimeter. Lubang biopori wantah silih tunggil imba teknologi sederhana sané sida ngwantu ring sajeroning nampénin pikobet luu miwah ring palemahan. Pupuk sané kasilang inucap sida anggén panyubur taneman alami. Desak Aryani, Bali TV.